Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama gue Ahmed di channel gue Ahmed Project. Hari ini gue mau sepil knalpot hitech. Bagaimana suaranya? Yang kemarin gue review hitech untuk Mio. Ini kemarin banyak yang nanyain, "Bang, sepil suaranya gimana, enak enggak?" Nah, untuk knalpot ini suaranya enggak terlalu berisik ya, adem. Nah, ya mungkin balik lagi ke spek motor kalian masing-masing. Ini gue motornya Mio speknya 130. Nah, ini penampakan udah terpasang. Nah, untuk yang beli kemarin gua waktu pertama beli, posisi leheran yang ini, pipa ini yang nyambung ke selincernya ini kepanjangan ya, kepanjangan sekitar 1 cm kurang sedikit lah. Jadi kalau dipasang itu posisi lubangnya ada di sini nih, ada di sini. Jadi ketika pemasangan itu enggak PNP. Nah, harus dipotong. Biar PNP itu harus dipotong leher pipa yang ini nih sedikit, dipotong sekitar setengah senti lah dipotong. Nah, langsung kalau udah dipotong itu langsung PNP masuk. Nah, ini penampakan tamengnya stainless. Ini langsung aja ke spill suaranya ya.
begitulah suara ketika gas dibuka dan suara langsam tadi udah disaksikan. Ya kalau menurut gue dengan harga yang hanya 300-an itu worth it ya. Tapi yang gue suka itu bau apa untuk ganti gas pulling itu nggak ribet. Ini kayak tipe-tipe CLD, Kenochi itu kayak gini, jadi nggak berabe. Nah untuk yang mau beli silahkan check out aja, udah gue spillin suara dan kualitasnya. Terima kasih udah menyaksikan dan sampai jumpa di video gue selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.